RVA a ngai leitung mun khempeuh a om nu le pa, u le naute, tuni i lungngaih ding Pasian thu in ah Lai Siangtho masa, Piancil Lai Siangtho a lian 2, a neu 18 panin ah 15, tua ngaihsun masa ni. Hih Lai Siangtho masa sungah i biak Pasian pen na khempeuh a piangsak Pasian ahihna thute i mu hi. Bangmah a om lo panin ah nahte a piangsak pa ahi hi cih thu i mu hi. Hih sungah biak Pasian sungah eite in ah upna le muanna i neih leh i nuntakna ah i kisapna khempeuh Topa Pasian hong pia thei hi cih tua tha la cian ni. Pasian in ah ei mihingte hong it manin ah ama lim le mel in hong bawl a, leitunga om na dangte sang a thupi zaw a hong bawl, a lianzaw in zong hong bawl hi cih i mu hi. Mihing khat i thupinate i telciat ding kisamsa ing. Mihing khat Pasian lim le mel a a kibawlte i hih ciangin, mihing khat i lungsim taktak ahi a sia a pha i khen theih ding thupi a, hong siampa i deihnate i kan ding le i zui ding kisam hi cih zong tuni Lai Siangtho in eite thu hong hilh hi. I nuntakpih ding, i theihna thute i nuntakpih ding zong kisam lai hi. Mi khat i nuntak ziahte i theih loh ciang, hong siampa i deihnate i phawkkhak lo ciang, eite in ah mihing sanga a niamzaw a a kibawl ganhingte tawh i kibang kha ding hi. Pasian in amah tawh a kibang dinga a hong bawlna thute phawk den ni. Ganhing tawh a kilevel dingin ah Pasian in hong bawl lo a, tua ahih mah bangin eite le eite hong kingaihsut in, eite i mihing nuntakna ganhing level tawh i teh loh ding, ganhing ngaihsutnate sang, ganhingte sangin ah i sang zawh den ding tua kisam hi. Salan sungah bang na gen hiam cih leh, Pasian a it le a zahtakte pen thupha ngahte ahi hi a cih mah bangin, eite in ah Pasian i lim le mel tawh Pasian hong bawlte ahih mah bangin, hong siam Pasian it in zahtak le hang i leitung nuntakna ah thuphate kingah a, i kha dingin zong thakhauhnate kingah den hi. Pasian om loin eite in ah nopna taktak i leitung nuntakna kingah lo hi cih pen phawk den ni. Lungdamna Lai Siangtho sungah Marku a lian 7 a neu 24 pan 30na sungah bang i mu ding hiam cih leh, Greek mi, Syria gam Phoenicia khuami numei khat i upna thu eite in ah i mu hi. Tua numeinu i a tanu dawivei ahih mah bangin ah, amah in ah Topa Jesu a khua lang uah hong paina thu a zak ciangin, Topa Jesu kiang hong delh a, a mai-ah, a khephungah boksuk in ah, a tanu dawilut dam siangthona a piak nading a ngetna thute eite in ah i mu hi. Hih numeinu i upna, amah in ah Greek mi ahihna, Greek mi cihte in ah Gentile, Pasian um lote ci-in ah a kigente ahi hi. Ahi zongin ah amah in ah hih Topa Jesu i thute a zak ciangin ah Topa Jesu tungah muanna le upna nei a, hih Topa Jesu in ah a tanu dawiveina pen dam siangthona pia thei ding hi cih muanna le upna neihna tawh amah mah in ah kiniamkhiat in, a tanu a ding deihsakna tawh kiniamkhiat in mite mai-ah hong pai in ah bok a, Topa Jesu khephungah thum ngeungau hi. Nang le kei i upnate hih Gentile numeinu dan i nei hiam? Ei Khristiante, Pasian umte, Pasian tate kici napi in ah, hih Pasian a um lo numeinu khat i gamtat ziahte i et ciang, eite i upna koi dan om hiam ci ei le ei kingaihsun kik ni. Topa Jesu in tua numeinu a muh ciangin ah, tua numeinu i a upna theih nuam ahih ciangin ah thu hilh hi, thu gen hi. Amah hong paina in ah Israel mite a ding hi, midangte a ding hi kei hi, a cih ciangin, hih uite in ah sabuai tung panin ah a khia a themnemte nek hun ngah hi, ci-in ah numeinu in na gen hi. Tua pen Topa Jesu in lamdang sa mahmah a, tua numeinu i upna Topa Jesu in thupi sa mahmah hi. Topa Jesu in bangbang gen ta leh tua numeinu lungkia lo in ah a tanu a dingin ah thumsak hi, ngetsak hi. A tawpna amah i a lungkiat lohna le a upna, a muanna, a lametna tawh a ngetnate Topa Jesu in a theih ciangin ah ama i deih thupha ahi a tanu dawi lutna, dawi veihnate Topa Jesu in damsiangthona pia hi cih pen i mu hi. Nang le kei i kingaihsut dingah Topa Jesu tungah eite in ah i thunget ciangin ah upna takpi tawh i ngen hiam? Muanna takpi tawh i ngen hiam? Lungkia lo takin i ngen hiam? Cihte eite in kiphawk kik ni. Hih numeinu, Phoenicia khuami numeinu i upnate eite in etteh ni. Khatvei ciang eite in i thunget ciangin ah thakhat in i ngah kei leh kilungkia in ah thu kingen nawn lo hi. Tua pen upna man lo hi. Topa Jesu in upna man nei taktakte in ah, aw, ka thunget pen Pasian i ama i deihna tawh a kituak, a hun a cing ciangin ah Pasian hong pia ding hi cih tua lungmuanna le upna takpi tawh i nget leh i thungetnate Pasian hong pia ding cihna ahi hi. Tua teh hih numeinu in ah ama ding hi lo in ah a tanu a ding ngetsak hi. Tuni nu le pate, nang le ken ka tate a ding thu ka ngetsak hiam? Pasian kiangah thu ka ngetsak hiam? Nang le ken ka nu le ka pa a ding thu ka ngetsak hiam? Tua eite in ah kingaihsun kik ni. Hih numei dawi lutnu i upna hang hi lo in ah, a nu in ah Pasian tungah muanna le lametna tawh a muanna, a upna hangin ah damsiangthona ngah hi. Nang le kei in zong a cidam lo i tate, i nu le i pate a dingin ah upna muanna tawh thu ngetsak le hang Pasian in ah i thungetnate hong tangtungsak ding hi, cih pen tuni Lai Siangtho in ah eite tha hong pia hi. Lai Siangtho masa sungah Pasian in ah na khempeuh a om lo panin ah a om in bawl cih eite in i up mah bangin ah Pasian pen i muan ding, i up ding, aw, ka nuntakna, ka kisapnate hihte hi cih phawk in ah Pasian um le muang takpi in ngen le hang na khempeuh a bawl thei, a piangsak thei Pasian in ah nang le kei tungah i deih theihte hong pia ding hi, cih pen eite in ah tha la ciat ni. Lungkia kei ni. Biakinn pai ni. Thu ngen den ni. Pasian phat den ni. Pasian bel den in thungetnate thadah kei ni. Tua dan thungetna sungah i nuntak tawntung ciangin ah dawi bawlsiatnate, kau bawlsiatnate eite in ah kido zo ding hi, cih pen tuni Lai Siangtho eite khat ciat tungah thu hong hilh hi. Khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.